Tuhin Maikhuli dawr veng lai ka um mek a. Hi hi John Collection a nih hi. An bu rip khawp el a hi, ka farnuhai an ni nawk nghal hi. Ka rang dinghai hi. Hi lawm an um khawp el, dawr thar e ti loin hi an bu rip sak khawp hi lai khawm hin. Khawm farnu ding. Hi lai khawm hin, hei. Lukhum par khum nu lo en rawh. Ana in a lawm lawm de. Hi hi dawr venga John Collection a ni a, hi thuomhnaw dang dang an bu rip sak khawp el, bu rip tak an ni hi, pheikhawk dam, pheikhawk le dang dang fak thei um a. Hi Pate Lalsanglien khawmin hi hung dawr mek a ni hi. Aw, discount um naw maw, indawn ta la. Hi hi John Collection hung dawr, hung dawr, bu rip sak khawp el. An chapal hai lak ding ei ta chu ni, pawisa lei naw ni. Chapal khawm hi nal tak tak el hi John Collection a hin a um a. Bag khawm thil dang dang. Pate Lalsanglien hung advertise raw se. Chun hieng tieng hin nuhmeihai mawina. Hi nuhmeihai mawina. Bra, AC bra ti vel chu in sie naw maw? Ni, AC bra ti vel chu in sie naw naw nangni chu. In bra hai chu ṭha thei hi ti aw, a hi them khawm an hawi ding ni te. Hi, ei zuk them a, AC bra khawm a um an ti chu. Hi hi a them khawm an hawi tawp a ni hi. A ropui thei khawp el a ni hi, nal thei. Underwear. Underwear a um bawk a. Hi hi phone, ka phone a ka vlog hmasa takin na nangni hi. Lai sawn ka hung vlog bawk a, vawisun chu camera test, video test na malamin hi. Thuomhnaw dang dang John Collection a hin fak thei, fak thei nawk ni sin a, pai chi dawn, chi dawn, chi nawk. A dawr nei pa la ka bik an hawi. Hi a dawr nei pa pat ṭhat tak el hi bikin hawi an hawi ti kan tlai. Kei khawm hi ka vlog man hi mi khi lei ding ka hriet ta nawh. Nghak phawt ka ta. Hi tieng hin dawn chi cold drink. Hi cold drink a um a, tieng hin chun hi va hi ice cream le hi cold drink a dei le dei naw le an nei vawng a nih. Hi hi John Collection. An bu rip, kha bu rip tak an nih. Lawmpui an um khawp ei ni min hi lai hmuna mi hnam kara dawr. Hi collection pui deu an thaw hi lo hausa duk duk ro aw. Malsawmna kan khum cheu a nih, hausa duk duk ro. Lo hausa duk duk ro hi a nghaktu pa tak a neitu pa ni. Bye bye thaw ta la.